Cześć! Chciałbym Was zaprosić na małą wycieczkę po moich nowościach, trawiastych nowościach, ponieważ udało mi się zdobyć kilka ciekawych sadzonek traw ozdobnych. Na pierwszy ogień pójdzie, zgadnijcie, Miscanthus variegatus. Spójrzcie na jego liście. Bardzo ciekawie się wybarwia. Na początku, jak go zakupiłem, wydawało mi się, że jest on lekko żółtawy, ale w tej chwili, jak jest już posadzony w ziemi, w gruncie, no to te wariegacje są zdecydowanie biało-zielone i prezentuje się to naprawdę bardzo efektownie. Rośnie sobie na razie w takiej kępce, na razie ona jest mała. Sam miskant nie jest na razie wysoki, ponieważ osiąga wysokość około 1 metra, ale z sezonu na sezon powinien być coraz wyższy. Kolejna trawa ozdobna to tak zwana zdobycz. Zdobycz, którą udało mi się gdzieś tam odnaleźć przy takim rowie melioracyjnym i ta trawa porastała sobie właśnie brzegi tego rowu. Wydaje mi się, że jest to mozga trzcinowata. Tak podpowiada mi wujek Google. No i jest ona troszkę podobna do tego miskanta, którego widzieliście przed chwilką, chociaż układ tych liści jest tutaj zdecydowanie inny. Nie wybrałem jeszcze miejsca docelowego, w którym posadzę sobie tą trawę, ale wiem, że posadzę ją w takiej oto barierze, ponieważ przeczytałem, że ona lubi troszkę się rozrastać na boki, dlatego ograniczenie w postaci takiego plastiku myślę, że wystarczy i ta roślinka bardzo ładnie będzie prezentowała się w kępie. Mam jeszcze kilka doniczek tej trawy, więc kępa będzie efektowna. Kolejna trawa ozdobna, którą udało mi się zdobyć poprzez wymianę, to Imperata cylindryczna Red Baron. Na razie posadziłem ją w takim oto miejscu. Myślę, że nie jest to docelowe miejsce, ale już ładnie tutaj się zadomowiła i zobaczcie, jakie śliczne takie czerwone, bordowe liście już prezentuje. Zielono-bordowe liście. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda i nie mogę się doczekać, kiedy ona będzie wyższa i ta kępa się rozrośnie. Na pewno będzie to bardzo efektownie wyglądało. Śliczna jest ta trawa, bardzo mi się podoba. Zobaczcie, pięknie się przebarwia. No i nic, tylko się cieszyć. Tuż obok mam trawę, która rośnie sobie tutaj zupełnie na dziko. Z tym, że ona ma zwykle pecha, ponieważ zawsze przejadę po niej kosiarką. Tutaj mam 2 egzemplarze, po których nie odważyłbym się przejechać kosiarką. Pierwszy egzemplarz to trawa o bardzo fajnej nazwie. Jest to Miskant Kleine Fontaine, czyli mała fontanna. Dorasta ten miskant do około 1 metra wysokości, a widziałem, jak on kwitnie. Naprawdę jest to tak piękne, niespotykane zjawisko, że już nie mogę się doczekać, kiedy ona u mnie zakwitnie. Pewnie zdarzy się to w przyszłym sezonie, no bo tutaj rośnie na tym stanowisku zaledwie parę miesięcy. I wygląda w tej chwili w taki sposób, w takiej kępce sobie rośnie. No i czekam na kolejny sezon, kiedy pokażę troszkę więcej ze swoich możliwości. A kolejna trawka rośnie tak samo jak ten miskant. Jest to również miskant o nazwie Graclimus. Mam taką nadzieję, ponieważ tego nie jestem jeszcze pewien, ale sam pokrój tej rośliny, te cienkie liście sugerują, że właśnie jest to
Miscant gracilimus. Oczywiście pewny będę, kiedy ta roślina nabierze kształtów, być może zakwitnie, to wtedy przekonam się. Ale zobaczcie, ona ma tak cieniutkie liście, z takim paseczkiem oczywiście charakterystycznym dla Miscanta. Otrzymałem ją również z wymiany, z tym, że właściciel nie znał nazwy, ale roślina mateczna prezentowała się zupełnie w taki sposób jak właśnie Miscanty gracilimusy. A tutaj obok gracilimusa rośnie jeszcze Lutario riparius, którego zapewne znacie z poprzednich filmów, a tutaj przy okazji pokazuję go, tak by zaraportować jego wysokość. Naprawdę jest już bardzo wysoki. Mam jeszcze tutaj na działce rozplenicę japońską, która tutaj w takim dosyć nieciekawym miejscu sobie rośnie. Rośnie drugi sezon, także w tym sezonie jest już troszkę bardziej rozbujała. Zobaczymy, czy zakwitnie. Mam taką nadzieję, no bo rozplenice są ładne tylko i wyłącznie wtedy, kiedy kwitną, a tej się jeszcze nie zdarzyło. Spróbuję ją troszkę bardziej wyeksponować, usuwając tutaj te wszystkie samosiejki, które mi powyrastały. No i wtedy może będzie o wiele ładniej się prezentowała. No a na sam koniec jeszcze raport z tych moich rozbujałych, ogromnych już traw ozdobnych. Tutaj Miscant sinensis ballerina. Na razie zielona, jeszcze nie zakwitła, jeszcze nie przebarwia swoich liści na kolor bordowy. A niedaleko balleriny jest Miscant zebrinus. Ten jest cały rok bardzo ozdobny. Szczególnie te centki ma prześliczne. Spróbuję podejść jak najbliżej. I w takim ujęciu najlepiej widać takie zielono-kremowe cętki, które są niezwykle urokliwe. No i 2 kroki dalej Miscant, którego również kilkakrotnie już Wam prezentowałem na moim kanale, ale króciutki raport z jego wysokości. Jest to jego wysokość Miscanthus giganteus, czyli jedna z większych traw na mojej działeczce. Dzisiaj nie ma słonka, troszkę wieje, więc ujęcie troszkę inne. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się. Cześć!